Kata orang Melayu, tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Maka mari kita kenalkan Sayyidina wa Maulana Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak cucu, sahabat, jiran, kepada masyarakat kita dengan membaca buku-buku sejarah. Kitab sirah yang paling tua, Sirah Ibnu Ishaq. Ditulis lagi Sirah Ibnu Hisham. Ditulis lagi Sirah Ibnu Katsir. Ditulis lagi di zaman modern ini oleh para ulama-ulama. Ulama terbaik menulis sejarah Nabi dari India berjudul Ar-Rahiq Al-Maktum, ditulis oleh seorang ulama bernama Syekh Safiur Rahman Al-Mubarak Furi. Bila kita ingin baca Sirah Ibnu Ishaq, bacalah. Sirah Ibnu Hisham, baca. Yang modern, baik amat sekali, terbaik. Oleh sebab itu kita baca sejarah-sejarah ini, kita belikan kitab-kitab ini, khasnya lagi di bulan Maulidur Rasul, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Tapi mengenang kelahiran Nabi Muhammad SAW tidak hanya pada bulan khas tertentu. Sepanjang tahun maulid, maulid, maulid. Maulid dengan Habib Ali Zainal Abidin hadir. Maulid dengan Ustaz Fulan datang. Maulid dengan Syekh Fulan datang. Apa guna majlis maulid? Maulid itu membaca syair Al-Barzanji. Maulid membaca syair Ad-Dibai. Maulid membaca syair Simtud Durar. Maulid membaca syair Ad-Diyaul Lami. Maulid membaca syair yang ditulis oleh para ulama. Maulid membaca syair burdah yang ditulis oleh Imam Al-Busiri. Di dalam syair-syair maulid itu tak lain tak bukan adalah mengenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isi maulid tak keluar daripada tiga. Yang pertama, membaca sejarah Nabi. Yang kedua, membaca selawat Nabi. Yang ketiga, mengenalkan anak cucu sahabat, zuriat keturunan kita, bahwa kecintaan hanyalah dengan mengenal dia. Dulu mereka mengenal kerana sama-sama berperang. Anas bin Malik mencium tapak tangan Nabi. Atyabu min rihil miski. Aku cium tapak tangannya. Lebih halus daripada sutra. Lebih lembut daripada sutra. Lebih harum daripada semerbak kesturi. Kita tak boleh mencium tapak tangan Nabi. Sebab jarak kita yang begitu jauh dengan dia. Datang pula Abdullah bin Salam. Dia memandang dari balik-balik pokok kurma. Dia lihat nurun nubuah, cahaya Nabi. Maka dia pun datang menghadap Nabi SAW. Ya Muhammad, saksikanlah melihat wajahmu. Aku tak melihat tanda-tanda dusta. Maka aku berselawat, aku bersalam. Dan saksikanlah Abdullah bin Salam bersyahadat di hadapan Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anas bin Malik mencium tapak tangannya. Adas mencium kepala dan kakinya. Bagaimana pula dengan Abdullah bin Salam memandang wajahnya. Kita memandang wajahnya tak boleh. Mencium tangannya tak boleh. Jangankan memandang wajahnya. Memandang makamnya lama-lama pun dihalau polis di Masjid Nabawi. Haji, roh. Jarak kita, torik, haji, torik. Jangankan ingin bersalaman dengan dia. Memegang dinding kuburnya pun kita begitu jauh dengan dia. Mengintip kelambu hijau yang menutup kuburnya pun kita tak boleh. Lalu apa yang membuat kita menghilangkan risau dalam hati ini? Tak lain tak bukan adalah dengan mengenang dia, dengan mengenal dia, dengan mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila tuan-puan memberikan buku medikal kepada anak-anak baik, memberikan buku ekonomik untuk anak-anak kita, tak salah. Memberikan buku sejarah tentang Islam di Nusantara, tentang sejarah Malaysia kepada anak cucu kita, baik, tak salah. Tapi ada kesalahan yang paling besar. Kita tak meninggalkan kitab sejarah Nabi. Mari kita renung sejenak. Mari kita pejam mata sekejap. Kita pikirkan buku apa yang pernah kita belikan. Anak-anak yang suka pada gambar-gambar, belikanlah buku bergambar. Sejarah tentang kelahirannya. Sejarah tentang perjuangannya. Mereka sahabat Nabi. Manakala mereka punya anak-anak mereka tabi'in. Tabi'in tak berjumpa dengan Nabi, tak melihat Nabi, tak bersalaman dengan Nabi. Mereka bawa anak-anak mereka ini. Disinilah dulu ayah berperang dengan Nabi. Di bukit ini dulu Nabi berdarah. Di sini dulu Nabi sempat menekankan sikunya ke atas batu. Di sini dulu Nabi pernah berdoa. Di sini dulu Nabi pernah menyiramkan air. Di sini dulu kaki Nabi pernah berdarah. Begitu mereka mengenalkan kepada anak-anak mereka. Mudah-mudahan diberikan Allah kita rezeki berlimpah. Kita boleh pergi ke Makkah, melaksanakan umrah, mengenalkan tempat-tempat bersejarah. Wahai anak,
wahai cucu, ini rumah dulu tempat kelahiran Nabi. Wahai anak, wahai menantu, di sini dulu Nabi pernah menggali, dapatlah tanah, lalu kemudian Nabi mewakafkannya fi sabilillah. Itulah dia tanah.